Hallelujah, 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 hallelujah. Wakafu Yesu Kristo benko le ndokuchuya. Le wakbeme, le nyagbeme, le miakatafakbeme. Le afisi afikene la wakafu Kristo benko. Le ndokuchuya miagava miago bakle elevation worship. Eye me karejime ne sokbe hena subo ya. Ne sokbe na kafu ya, ne sokbe na modro jibe ya me. Hallelujah. Happy Mia Jihayaola. I have a few announcements to make, and then we continue with this worship and praise. Hallelujah. Madon kujino be Ivandera Nukaona Onyam de Tokero Ikole. Eye ne portable smartphone bela siokola ke ekpodovo. Eye wo sananu sianu ikena tengwa yasa la gbe amekwa. Wo sane. Eye ne elenye jeune et tome pour la siola e jebe na yo number ko le screen na jibi fula kwa ke mi atare to ale ke na kuma poto be ma no afomeko la 8e merveille nous ka wo ha wo wona wonya me yo to hede la o tuna ho ne le yo vote bi fula ne mi akpom eye amegbogboro blova yi eye e khomete zututu na wola ameya wa kpede nchobe na ko wo gadoda eye nu ikene bi achu hotogbe ke bi achukola wa kpede nchobe ehwa azututu na ole togoni gbanji eye na kafu Kristo o ma sikpakpele wo gao eye mekalji benabe maula toji la chukwo nyoro ke mo fe gbogbo mo be presence la no hwame wo tuna hono na medo wola menye ba me we wonu ga ke anyigba menyo eye omo wo dokura anyigba ncho eye no mla nyi zamela wo sena mono tofufui amona no jamo amona no toke vovovo ga ke la 8e merveille to yo la hafi wa chukola o gbona mo na anyigba ncho do na gbeda o khona no sela anyigba wa si ke gbetuna khodeji eya ame onye mawu vonla o tane galasio ejibi achukola ko ete obasime eye wa sutuchuno. Hallelujah. Eye mejila jakpena maude studio ikemiele elemia poma ta majakpena Sam Dross One studio maune yira Sam la fisa fike bela prepeto lokata maune yira mi mono ko kodemene abe eyi na fode kakle pejivo yo mi les studio ya kona mau kafunga segame eye lemia pom fofo maune yira wala fisa fike de maune doreji maune wonwina o maune kokoweji maune vuakbo kan le ngono le Yesu ben come eye mejima ga mo ko ya ne ejibe ya record ha nwede kola. Just come to this studio and record your songs very well and say that menye studio ye monpa menuve tokerelo amado ko le konfia onya ke glomele ata de hatolo studio do ga kene monpa menuve le engineer jiola e hatrozu aya etozu e glito to la mo fe tome ga kene vete va studio ya la pakle monfa bobola ala be esei ke mi ajira mi dona gbeda hafiji na hale studio ya ta va ne le yovote eteyo afisi africaine le eteyo fa eye wa kpere nchobe e hawalato ejibe ya wo video nyere ya ejibe ya de video nyere to video ke akomo fen konchi se video no na mono kona urovana awo meje na nyere be Kristo to onyo gake ame ofenya glomele na kwa warovana wa de role mala globe eya meje na Kristo be ha wa de nudo wa edit awo wo ja edit awo eye wa kwa na be nusianu ikene wona Kristo leme eye wa zonengo raf Kofi Raf the crystal image bakle cross film wa kpere nchobe na be video photo wa nyonwere photo wa o ma dinupo kake wa di ameke wonto nya o ma chaka nkume na o ameke nye le photo ne nye kwa ne ma kona je le photo we. Hallelujah. Ma one yiro gogode eye meche ma ka close de kakebe mi akpede mi anchi mi lewe hoho mielewe hoho eye mau meje mi akpere mi anchi benabe machine awatema sumiasi eye esia yila mi mano chukada won hena edadagasia gamo. Hallelujah. Eye mejibe na ne ejibe awo afish nwede ejibe awo fish nwede eke a pompocho Kristo nchi afish de pepe ejibe agbe won kwa igrafle alakpere nchi obenabe afishala zo wona o ma blow
oma blo ame okatana ma vona wonye oma blo eye be afisha la soasio eye na nyakpo la fisha ji eye mo fe ko kontokola tembo dum na afishi ya ntocha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Eye abe khona nyafe clinic Floria maune yira docteur maunye kan la fisa fikole enu ke mejema bloko nyebe ne elamek bleno afiri bele vola ame o akpere nchiobe ato pola meseya eduado le la menyebe ekpetotore woni konji ejebe wayi eye wana wachike wadwa biuro na o eye na pola mesesen le Yesu Christo ben come for having me to elevation worship yajila mejema gloto kede bena be mi ye po orphelinat orphanage mi ye po le kosela ke mi la jeyame kosela ke mi la jeyame mi akona ne video avito gbenao ado gbedaklo mi aji hakudo ha ado jijonao mejibe la fisia fikene le fifila ila mejibe ne ejibi akpede mi anji bakpele wonno me si via de ko kemi akoma ko yede kosela ke mi la jeyame atema woduda be maune wa yiro mo koromo no kuchi de kanane de viade wanu mau ayirao la fisa fikene le na nusanu kana tema kwa de mi anchikola we bene mi yela o kafu akulu de duru jakata wako ne Kristo yenela ava wa gbeme. Hallelujah. Maune yiro. Come on, lift it up. Afisia fikene le fifila la le dokuchu ya mau ka wo amenu fefe tonami eye fofonye de ka elle mia tome eye akpede mia nchibe mia lia aide mau fe hohonume. Hallelujah. Mia fofo ya o yere fofo Prince Marck eye amekede o le kon le modifia o jesi eye mia kon to kotel e jesi mauto mia fofo ya ji pe hadoji yira wagbe mauto mia fofo ya be hadoji wagwado le wongo mauto mia fofo ya ji wonnuade no le moade nu ay kana le kwa ne do ha hamela ne tasebe hayko ngro ne tasedi chime eye maudu chinao talento kuchu yala mejibe elevation followers minamia pe china pudenu minamia pe susuna pudenu benu sianu ikawawo no sianu ikawawo la mia hweteme hena subo ya bencheye. Hallelujah. Lift up your voice. Bless the name of the Lord. Lift up your voice. Father, we worship you. Father, we worship you. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, mi subo. Mi ape chocho, mi ape kaleto, mi subo. Mi do ne Jesus. Hey. Hallelujah. Nation de nous. Nous m'appelons à mort. Oh, Maunyo. Me bénédiction de nous. Nous m'appelons à mort. Oh, me bénédiction de nous. Nous m'appelons à mort.
Sing it in the house. Come on, lift up a go. Yesu nyo velolo elida minamia chibe enyo Yehovah nyo, oh my God, enyo velolo elida enyo Yesu nyo na lendo kuchuya. He's good, he's good, he's good. He's good, he's good, he's good, he's good.
He's good, he's good, he's good.
Walk boulevard. I'm a petone kema tentucho. Achane kema tema de la. Never. Mamiane kema tema de la. Wonto chama tema de la. Never umredenshi wala. Ela come baba. Go. Neka chichi hala. Ela come baba. Go. Yesu ben come. Amen. Mejibe na gobe. Amen. Mrele come sada. Amen. Ela vame na ola. Go. Novinya ela vame na ola. Go. Fufunya ela vame na ola. Go. Tatanya ela vame na ola. Pastor ela vame na ola. Go. Minister of the gospel ela vame na ola. Amen. Ela vame na ola. Amen. Instrumentist kele koma ela vame na ola. Go. Ela vame na ola. Amen. Neka chichiha. Neka chichiha. Yeah. Ne wona wa be. Okoko fona ila. Ela cheko do. Ela vame na ola. Reko sate kosa. Makosi ni aposta. Lekosi bika do sate. Elle femme namade. Elle femme namade. Mauvais plan. Original plan of the Lord is coming into your life. The original plan of the Lord concerning your destiny, concerning your life, concerning your around and everything that's around you shall surely come. Hey, this is the moment we are going to take our big brother and he's about to bless us. Wherever you run now, elevation worship followers. Let your heart be open. Never what you are for. Libros cantaraba. Libras cantaraba. Hallelujah. Eye khose mekbenechina wala. Seigneur nyone. Ezu video le ko le portable ojiko. Alors le ko le télé ojiko. Kakene wo khose. Join kakene mila. Ya irai ekecho Yehowa kola. Afa wa kame. Tamina nyako. Mia pe fofo. Prince Marck. Hallelujah. Lift up your voice. Hallelujah. Hallelujah. Come on, bring it up. Je ne sais pas là où tu es maintenant. Lève ta main et commence par dire merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Dis merci Seigneur. Dis merci Seigneur. Partout où tu es. Toi qui nous regardes maintenant. Toi qui nous regardes maintenant. Oh, j'ai besoin de ton attention. J'ai besoin de ton attention. J'ai besoin de ton attention. Alléluia. Lève ta main, élève ta main, élève ta main, élève ta main. Oh, ma cosa de becosa. Libras canta la mama. Ebro canta la mama, bébé. Yada oh, canta la. C'est là. Nemedo nu denuo. Come on, sing it, brother. Denyemo wo kataji. Demedo nu denuo. Lenyemo wo kataji. Demedo nu denuo. Lenyemo wo kataji. Nu makbemo. Nu makbemo. Shalabaka. Makbemo. Yes, Lord. Makbemo. Yeah. Nu makbemo. Makbemo. Yes, Lord. Yes, Lord. Nemedo denuo. Yes, Lord. Lenyemo wo kataji. Yes, Lord. Nemedo denuo. Nemedo denuo. Nemedo denuo. Nemedo denuo. Yes, Lord. Makbemo. Hallelujah. Makbemo. Osia. Makbemo. Yeah.
Nemedonu de nuo. Nemedonu de nuo. Denyemo wokata. When I trust in you, Lord, Nemedonu de nuo. Nemedonu de nuo. Denyemo wokata chi. Nemedonu de nuo. Nemedonu de nuo. Denyemo wokata chi. Nuwa makbebo. Okele pop fifia. Nyemenya no keme tova you. Eye no keme egale tole kapopo ya. Say it. And the time nyaba. Na donde Yehovah chia. Enu makpena me. Enu maktobola. Mi dwipo. Eye nyaba na. Eye Oh my God. Makbebo. Yado shada badosi. Oh, no makbebo. I'll never be ashamed. I'll never. Metrona wo. Yes, Lord. Mawa metrona. Yes, Lord. Metrona wo. Come on. Mawa metrona wo. Come on, share the link with your friends. Wenye Partage le lien with your friends. Mawa metrona wo. Wenye metrona wo. Libras cantala. Metrona wo. Yes, Lord. Mawa metrona wo. Wenye blema mau metrona wo. Mau kebenye esovaya. Yes. Eye legbea. Eye kegbaletso. Libras cantala. Libre babe. Yes, Lord. Yesu Yehona Meto Yesu Yehona Meto Onuka kra Maumate mawo. Yes, Lord. Hey, Nuka kra Yesu mate mawo. Enye mau siwonu sianu. Vaego awena osiai. Nuka kra Yesu mate mawo. Come on. Nuka kra mau mate mawo. Enye mau siwonu sianu. Vaego awena osiai. Metrikbo yebe Yesu Yehona Meto. Metrikbo yebe Yesu Yehona Meto. Metrikbo yebe Yesu Yehona Meto. Maulemia yatamia fonwo. Bere paula. Maulemia chi. Elemia chi. Yewuchidu lawo la. Yenye mau. Siwonu sianu. Vaego awena wesiai. Let me take it again. Maulemia Hello. Yatama fonwo. Bere po bere o. Maulemia chi. Elemia chi. Yewuchidu lawo la. Yenye mau. Siwonu sianu. Vaego awena wesiai. Metrikbo yebe Yesu Yehona Meto. Metrikbo yebe Yesu Yehona Meto. Ameka konyesia efwa nuna yawo. Yes, Lord.
Oh, droit-tu. Hallelujah. Amekae Gonyesia. E foi Nuna. Yawo. Siadori. Il y a quel pronom? Il y a quelle tempête dans ta vie? Il y a quelle tempête dans ta vie? Je ne sais pas ce que tu traverses maintenant. C'est lui qui parle aux tempêtes, il se calme. Oh, c'est lui qui parle aux tempêtes. C'est lui qui dit au vent, arrêtez-vous. Amekae Gonyesia e foi Nuna Yawo droite Amekae Gonyesia e foi Nuna Yawo yo droite. Come on, worship him, worship him. Come on, lift up your voice and worship him. Don't just be watching like that. Lift up your voice and worship Yahweh. Lift up your voice, lift up your voice. Oh, la botane. Yes, Lord. Oh, you have gone. Ao fofo mavo, ao miadela, nuchifa, we fia nenye, vava. Commence par le glorifier, commence par le louer. Oh, la botane, oh, you have been gone, benu kudu, fofo mavo, la Lucifer, Come on, sing it. Oh, yepa metakopo matera. Neto ateda. Netobia wava. Yepa menu bebe matera. Minamia chila fiamebe matera. Yes, Lord, yes, Lord. Neto watera, neto gyo wagwa.
And nous que ma oublo ne tiwa ya ko avame godo godo la ne chichi ha ela fame si ale sike wa ga kotongale ma wa me kola ela nyogodo ela nyogodo amene ke matema we na ovale chuchu ojo vale kichi amene ke matema we ameka tema we yes Lord amekate machuka oh my God amekate maneka mawe nemenye wode amekate mawe nemenye wode amekate mawe sing it again meba amekate mawe oh amekate machuka yes Lord amekate maneka amekate machuka mawe nemenye wode amekate mawe au nemenye wode amekate mawe ya ekwe awe wadego ya ekwe lawe ya ekwe lawe awe wadego. Il est le seul. Il est le seul. Il est le seul à déplacer les montagnes. Il est le seul à dire au vent arrête-toi, à dire aux tempêtes de s'arrêter dans ta vie. Il est le seul qui débloque l'avenir. Il est le seul qui règne et qui régnera toujours. Awe wadego. Bebena ya ekwe awe. Oh ya ekwe lawe. Oh ya ekwe lawe. Awe wadego. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Awe wadego. Bena mekate mawema. Amekate machuka. Yes Lord. Mekate tue atema yodona. Amekate tue atema na mafo. Continue to shed the light. Continue to shed the light. Oh, we trust in you, Lord. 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 You alone can do it, Lord. You can do it, Lord. You can do it, Lord. Whoa, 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 whoa. Yakwela we. Whoa, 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 whoa. Yakwela we. Whoa. Awe wadego. Oh, yakwela we. Yakwela we. Yakwela we. Shata de kosa. Aya. Yakwela we. Commence pas à lui dire c'est lui seul qui peut le faire. Dis-lui que c'est lui seul qui peut le faire. Oh, c'est lui seul qui peut le faire. Ce que ton papa ne peut pas te faire, ce que ta maman ne peut pas te faire, ce que ton frère ne peut pas te faire, ce que ton ami ne peut pas te faire. Oh, alléluia. C'est lui qui le fera. C'est lui. Ya ekwela we. Ya ekwela we. Nochi. Ya ekwela we nama. Awe wadego. Ya ekwela we. Sing it. Ya ekwela we. Ya ekwela we.
awe wadego. Menya beto pevi. Ao. Wadogbe ma wonechio. Ye beto meko. Wagbe Hosenawo. Ye papa meto demo. Wagbe hohonawo. Ye papa meto demo. Wagbe hohonawo. Ya. Mebe menya beto pevi. Baby wo. Eyo wadogbe ma wonechio. Ye beto meko. Eyo wagbe sesenawo. Oh, ye papa meto demo. Wagbe hohonawo. Ye papa meto demo. Wagbe hohonawo. Minamia jibena. Awe. Yesu awe. Meka chijo. Awe. Bebe. Awe. Awe. Yesu awe. Oh, ya ekwe Lawe. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Awe wadego. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Awe wadego. Oh, Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Awe wadego. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Ya ekwe lawe. Awe wadego. Some trust in a chariot, some trust in a friend, some trust in pigments, some trust in their pastors, some trust in friends. Yes. But we trust in the name of the Lord. Amen. We trust in the name of the Lord. Amado do no me chilaono, wodo do me holonji, wodo do me tavionji, kakemia wala me do ne Yehovah no, ameka we do do, ameka ina no do, le dokuchuyo. Don't know Yehovah no. Ella be yakwe atemawe. Neka sese ha. Yakwe atemawe. Amen. Donu denu. Donu denu. Donu denu. Donu denu. Donu denu. Yakwe atemawe. Yakwe atemawe. Yakwe atemawe. Yakwe atemawe. Come on, come on, come on, come on. Ao. Nenu suma me jova oni ameke dik afika emi ayi aleke mi awe enuma le sire jojom le jinyane na me yesu ma yi ode aleke wanyina abo kanta Ya to shada bakado. e o manu emeya aleke wanoma Sing it. O manu emea aleke wanoma. O manu emea aleke wanoma. Au Aleke wanoma. Aleke wanoma. O manu emea aleke wanoma. Aleke wanoma. Aleke wanoma. O mano me. Aleke wanoma. Aleke wanoma. Aleke wanoma. O mano me. Aleke wanoma. Aleke wanoma. Aleke wanoma. Eternal globe. Agbelo. Agbelo, agbelo, Yemawe, agbelo, agbelo, agbenawo, agbenawo, agbelo, Yesu, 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 agbelo, Yemawe, agbelo. We give you thanks, Lord.
Oh. Agbelo. Oh my. Agbelo. On the mountain, in the valley, on the land, and in the sea. On the mountain, in the valley, on the land, and in the sea. On the mountain, on the mighty, in the valley, on the land, and in the sea. On the mountain, in the valley, on the land, and in the sea. Hallelujah, the Lord is my portion. On the land of the living, the Lord is good forever. The Lord is my portion. On the land of the living, the Lord is good forever. The Lord is my portion. In the land of the living, the Lord is good forevermore. The Lord is my portion on the land of the living. The Lord, you are so good forever. The Lord is my portion on the land of the living. The Lord is good forevermore. The Lord is my portion on the land of the living. The Lord is forever. The Lord is my portion on the land of the living. Hallelujah. The Lord, you are so good to me forevermore. On the land of the living, forever. What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. Come on, sing it in the house. What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. Hey, what shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. Let us sing it in the house. Say thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In every situation, thank you, Lord. Yeah, all I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, all I have to say, thank you, Lord. Great thing He has done, and greater things He will do. Unto the Lord be the glory. Come on, sing it in the house. Great things He has done. I say, great things He has done for you and me. Great things He will do. Unto the Lord, unto the Lord be the glory. We give great things
it to him. Give it to him. Give it to him. Give it to him. Give it to him. Great thing unto the Lord. Unto the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Be the glory. Oh, my. Great thing Yes, Lord. He has done. I just want you alone to sing it out. Yeah. Unto the Lord. Sing it, sing it. Be the glory. great Great thing. and He unto the Lord. Sing it, sing it, sing it in the house. Be the glory. Hamalo saka faku saka. He has done it. He has done it. He has done it. Unto the Lord. Come on, you alone sing it in the house. Lift up your voice. Lift up your voice. Don't just be watching like that. Lift up your voice. You really know what He has done for you. Unto the Lord. Unto the Lord be the glory. Great thing He has done. Unto the Lord. Unto the Lord Be the glory. Great He has done. Nous chantons gloire à l'agneau sur le trône. Sur le trône. Alléluia. Nous chantons gloire à l'agneau sur le trône. Just sing this part, sing it on. Hallelujah. Nous chantons gloire à l'agneau sur le trône. Hallelujah. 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 Nous chantons gloire à l'agneau sur le trône. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Nous chantons gloire à l'agneau sur le trône. Yeah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Merci Seigneur. Thank you, Holy Spirit. Merci Saint-Esprit. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Thank you, Holy Merci Spirit. Seigneur. Merci Thank you, Seigneur Holy pour ton Spirit. œuvre. Merci Seigneur. Thank you, Jesus. You are watching me right now before we go. You are feeling a pain at the body of your side. It may be your head. It may be your stomach. It may be your child. It may be your co-worker. But in the name of Jesus, I am sending Jesus to you right now, into your vein, into your blood vein, into that sickness. Yes. The blood is healing you. The blood is healing Yes. you. The blood is healing Yes. you. Le Yesu ben come. Amen. E weje do. E fi weje do. Amen. Ama weje do. Le Yesu ben come. Yes. Ma open no se never show. Amen. Kana do yo pata. Amen. Le Yesu ben come. Amen. Le Yesu ben come. Right now. What do yo ben no say? Amen. Le Yesu Christ ben Amen. come. And let me come down. And let me feel like I am a coco walk bena Yesu people. Me coco walk beneo. E ko wa bene kpo kakena nova domora eye ne dukore megbe ela be menya be le yi mamle onu mela amesese kekeke hala atema demegbe fa eye ne demegbe kakene dokuchu yela me jipe maga troklo fa se kake mi akata mi akatomo oloro pa Yesu ta fi sa fi kana fi agba afeto Yesu Vanya gbeme. du fiale nye chi Du fiale nye chime. nye afeto penye de la Nye afeto klenye de la. afeto Yesu Afeto Yesu. chuchu nyanko de kufa gbaleme Chuchu nye nko le kufa gbaleme. chuchu nyanko le joma fome Chuchu nye nko le joma fome. eye na klonva akbem Eye na klonva akbeme. klonva akbebe fiasi kebe nkume Klonva akbeme fiasi kebe be gbede kagbela Benane gbede kagbela. le yo kata pe me Le yo kata pe
me gbeba. Matema ko. Be matema ko. Eye matema dunu Be baklo. na matema dunu Eye baklo. madufia baklo. Eye madufia Yesu baklo. Christo ben Le Yesu Christo ben come. Eye ne Amen. to gbeda for mo penu sen ya fachi oji church ni re kene kana mo chile eye na itefema. Eye na to gbeda na no Christo fagbe ya. Eye be de kagbe. Lay your katame, lay your katame. All this Facebook Live, every preaching and here and there, singing there and then, it will be over one day. It will be over one day. But me the keke le vevre nye bena be Christo, be boy le vevre, jifu fe fe ye le vevre na mi. Ta ejebe mi akomi afa be kata akodru anyi na Christo ya. Ne mi na onu sia nu hala, mi adu nkuji be. Jifu ade le mi gbolo yike. Eye mi anu agbele nu, hafi mi ajoa. Before Mount Yira Wale Bebe. Oh, you don't minister. Amen. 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 Elevation followers. Minister Prince Marck, or just write Marck. Minister Marck. God bless you. Amen. Just type it. Write it over there. Amen. Minister Marck. God bless you. Amen. Many I don't know million Minister Marck, God bless you. For Afimia Jody, can you come down? Afimia Jody, Menyabe Toheria, and the ministry of Wovide, a Nofia and Notogo Chukoya, Afimon Koko, Koita Juta. Where are you now? Belgium. But Moko that a Belgium. Men the Katam in Yanu Benabe, Makwamado, Mount Dolo Pechumoko Jubumeri. Is for the purpose. Elabe, kadome la nene le, woju kome pen kome la. Nous tellement bien on a matema wena. Ejebo wa de wojo. Elabe me boy akole to the minister me kejo. No no de fofu. E fa na church kene fa church ne fofu ko fablena. Ka ke kenyo ka ba fofu kala. Papa na wo nya be na be ne jole. Me ka fa church ko. Ne no hapo me. Alo ne jole jomto we no tepere. E kenyo na jole jome be le tepebula. E nya be no nya jivia. Eye ejivi le ka ejivi ameve ejivi ameto ta kadume enya be maula de utolo jua me akoko tarafile for eke mo de eke no jua me fiare na no do mo le ya wa benchi na no jibi ahora eye maudu jina o amade le pon fifi line enye mo hajira be mi okene ka ke no me sesene enu otro do ko for me do jibi awi tocha eye no via hajira tocha ochi yo me nya kala tema gona me ke le pon fifi line nya ka te gona me fifi line amade ke le pon le gafofo ya me menyibe obeo y to me du po j'ai expérimenté me fao mo fe do ya me fao wonde kam nyemena le ma warasi elle a vuvu vokakea le meya okay listen me be do ya me fao you me titi elle a bemi ko satan atefe que mi ko satan atefe enchi me grona na me do be ebe ya jiha se préparer prépare-toi à la guerre elle avait un nom qui Dieu la demande a chichi trencho le doyame et yata a no chite ceci et relation le wukuma udomea ne no de ke relation le quoi le non de ke my God ne no de ke relation le wu pas le maudumela ne no le ke et que ma jidua ntonto agneto amado le bejo faire pour mi fifla am se me que le bejo le pour mi amado le kokode mo yira mi kokode e yira otokere ala be me ko na ne vai o se fda medaya lo organize mo pe hajilo ko togo la o togo to o le juta e mi kafu mo mi do mo for college ma o ne yira de at wa ko afọ de wa ko wota e mo ne ba ko de me no be e pe ko gbona la aga wonyu ni ma o ne yira la gboso so eye mo ne ko de me no me jajo ka kenya ke kala sen ye bena be le consider ya me egbe mi le fira joda me mira joda consider joda brother kuda yora fira gbo mo ke ne ekpo na ne kina te ko akpere mi anche mi le orphanage jogola etema we eye mawo aduchi now mawo ahona le Yesu Christ mo ko mo ne ko de me no. Je veux profiter de cette occasion pour parler à la diaspora togolaise dans tout le monde entier, que ce soit aux États-Unis,
Ce que nos frères sont en train de réaliser ici, ce n'est pas facile. Ils ont besoin de nous. Parce que je suis arrivé, je les ai vus de mes propres yeux. Alors, que tu sois en Europe, que tu sois aux États-Unis, que tu sois en Océanie, que tu sois en Asie, je t'invite. Je ne sais pas si vous avez des numéros bancaires. Dès maintenant, commencez. Dès maintenant. Dès maintenant. Parce que moi, je vais commencer pour moi tout de suite. Alors, je t'invite ainsi. Je t'invite à faire la même chose. Mon frère, je t'invite à faire la même chose. C'est un boulot à encourager, mon frère. C'est un boulot à encourager. Et le VVD, que tu sois blanc, rouge ou noir, je t'invite. Surtout vous, mes amis. Surtout vous, mes amis. Toute l'équipe de UAGTD, je vous invite tout à l'heure même. Commencez à l'heure où vous nous écoutez. Je vous invite, commencez. Si vous ne pouvez pas faire les virements bancaires, il y a des Western Union, il y a des MoneyGram. Commencez maintenant. Commencez. Je vous en prie. Soyez bénis. On se verra tout de suite. Tout de suite. Hein? Tout de suite. Kafu 2021. Les Américains. Donc, je vous invite à encourager nos frères. C'est une équipe formidable qui est en train de bosser dur ici. Alors, je vous invite. Hein? Soyez bénis. Thank you very much. God bless you. God bless you, my minister. God bless you. Everybody that is watching right now. God bless you. We are going. But enyade me profile le ta menyore benyebe le yokata penko tomela jipo le bebere ya jipo le bebere mi wonu sero fala jipo le bebere maune yira me se me kele pere mi anchivo e ya me kwa ka kuba wo abele ke mi fo pere na wo e ye maula yiro le Yesu Kristo me ko ke e fida be la maula ka na mi amenu mi tokere e ye mi ka move le grace one maune yiro nyanyu maune yiro my producer Rav and Crossfield as well as the manager of the studio. God bless you all. Amen. Monitor EV crew. Bye bye. Father, in the name of Jesus, we give you praise, we give you honor. Thank you for your presence. Thank you. Yahweh,